WTA жетвелінде яны мили рекордны украин теннисчысы Элина Светолина әлде етті. Дүния жетвелінде кялтынжы сатыр украин темсилчилері тарафындан қазанылған ән юксек нәтижедір. Бірден 5 сатырға Светолина Рома ярашында ғалибе қазанғаны саясынды көтерінді. Бұл сене украинының бірінші ракеті әнді дорт ярышта ғалибе қазанды. Бұл автадан о WTA чемпионлар ярышының башынан кечеджек. Гранд Слэм Ролан Гаррос олачақ турнирінде Светолина 8 ән күчлі ойынжы сарасына кіреджек.